till the age of 60, he never put his forehead on the ground, never made a sajda. He was born into a Muslim family, in a Muslim country. Until the age of 60, he never prostrated before Allah subhanahu wa ta'ala, not even a single time. He had 2 sons, and Allah guided his sons in their 20s. They started practicing them praying, and they tried to give their father da'wah, give him advice over and over again, but he never responded to his children. He always thought that these are my children, I know more than they do. So he never dealt or handled his pride in order to listen to his sons. And one day he saw his son, his eldest son, growing his beard. And after his son gave him advice, he said, why don't you shave this? Why don't you take it away? The son got shocked, and he just said, out of shock, in a state of shock, he said, I'm afraid you'll go to the hellfire. I'm afraid you'll go to the hellfire. He just got offended, and sometimes we mix our personal feelings with our concern for others in terms of da'wah. But subhanallah, it brought about good results. That very word shook the father. He started thinking about himself. And subhanallah, a few months later, the father sneaks into the masjid and makes his first prayer ever in the masjid, where his son leads the prayer. The son didn't know the first couple of times, but other people brought it to his attention. Understanding that his father has an issue with pride, he never spoke with his father about it. He said, it seems that he found his way, let him carry on his own. And that's exactly what he did. This man used to smoke 80 cigarettes every day. 80 cigarettes every day. And one day, he decided, I want to give up smoking. And that was after listening to many classes delivered by his own son. He used to hide behind one of the poles in the masjid and listen to his son speaking. Listen to his son preaching, and he got impressed. His head turned around. His view of life, his outlook on life started changing. He realized, he thought he had a life. He thought he was leading a good life. But now he realized that this is the real life. It's in the masjid. Real life is when you connect with Allah subhanahu wa ta'ala. That's when you start to feel the sweetness of life and the sweetness of Iman. So he started listening to the talks of his son secretly, and even buying some of his tapes and listening to them at home. And ultimately one day, for those who can't give up any kind of addiction, they're stuck with some kind of addiction, cigarettes, alcohol, even any other thing. Sometimes sins could be very addictive. Being unable to lower your gaze, watching nasty things on the internet and on TV, that's a form of addiction, and people can't break from it. Sometimes it's worse than smoking. This father one day decided to give up smoking. In one day, he gave up smoking. He didn't reduce the number of cigarettes he would smoke every day. He just gave up. He decided. He said, enough is enough. I'm not going to have this anymore. And he gave up smoking from 80 cigarettes a day to 0. So it's a matter of decision. It's a matter of commitment. And you can get all of this once you connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Now I know the father. He is 73 years old now. 73 years old. Now he gave up smoking at the age of 68. At the age of 68. Now, among the learned people that I know in my life, and I know a lot, he's one of the most outstanding. At the age of 68, his life took a new direction. He read Tafsir Ibn Kathir more than 15 times. He read the Tafsir of Ibn Jarir al-Tabari, which is more than 20 volumes, more than 10 times. He read the history of Ibn Jarir al-Tabari so many times. He read the Silsila Sahiha by Shaykh al-Albani, Silsila al-Da'ifa, more than 30 volumes altogether. He read all of that. And when you sit with him, he talks to you about knowledge, deep knowledge.
And sometimes you talk to some of our youth and they say, seeking knowledge is hard. It's difficult. What about this man? How much memory has he got left at the age of 68? That now he's one of the strong students of knowledge in his own country. And when you sit with him, mashallah, you always learn something. Zi, ya? Pemirsa, jadi memang aku pernah baca nih Zi ya, kalau misalnya di langit-langit itu memang ada pintu-pintu. Nah, ada waktu-waktunya memang waktu kalau pintu di langit itu akan terbuka. Tapi masalahnya, kapan sih pintu langit itu akan terbuka? Nah, itu dia. Jadi kapan sih waktu-waktu terbuka pintu langit? Langsung aja kita lihat. Ini dia penjelasan. Waktu-waktu ketika pintu langit dibuka. Pemirsa beriman, setiap dari kita pasti pernah merasakan kesulitan dalam hidup. Entah saat merasa harapan tak sesuai dengan kenyataan, saat diri ini merasa tak sanggup memikul beban, atau saat merasa doa tak kunjung dikabulkan, seakan-akan semua pintu terkunci rapat. Padahal pintu karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala tak akan pernah tertutup dan masih terbuka lebar. Kita hanya perlu berharap pada kemurahan serta kasih sayang Allah, hingga Allah membuka pintu-pintu langit yang seakan tiada jarak antara langit dan bumi, agar doa kita makin mudah dan segera sampai kepadanya. Lalu pemirsa, kapankah sebenarnya waktu-waktu ketika pintu langit itu dibuka? Berikut tim berita Islami masa kini memaparkannya untuk Anda. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah jelas memberitahukan bahwa lapisan langit seperti lapisan bumi yang berjumlah 7. Seperti dalam firman-Nya yang artinya, Allah lah yang menciptakan 7 langit dan seperti itu pula bumi. Quran Surah At-Talaq ayat 12. Dan pemirsa, tahukah Anda bahwa jarak antara satu langit dengan langit yang lainnya mencapai 500 tahun? Diriwayatkan oleh Ahmad dan Tirmizi dari Abu Hurairah. Sesungguhnya antara satu langit dengan langit yang lainnya berjarak 500 tahun. Dan sesungguhnya bangunan setiap langit sama seperti itu. Dan antara satu bumi dengan bumi yang lainnya berjarak 500 tahun. Begitu jauhnya jarak satu langit ke langit lainnya hingga memakan waktu ratusan tahun untuk melewatinya. Namun pemirsa, tahukah Anda bahwa terdapat keistimewaan ketika pintu-pintu langit itu terbuka? Keistimewaan ketika pintu langit terbuka adalah dikabulkannya doa kita. Lalu kapan sajakah waktu-waktu saat pintu-pintu langit itu terbuka? Dibukanya pintu langit adalah pada saat sebelum zuhur. Ya, berdasarkan sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya pintu-pintu langit dibuka hingga tergelincir matahari dan tidaklah tertutup hingga sholat zuhur. Maka aku ingin saat itu yang naik bagiku adalah suatu kebaikan. Sahih At-Taghrib 584. Pintu langit juga dibuka pada saat melaksanakan sholat Qabliyah Zuhur. Sholat Qabliyah Zuhur adalah sholat 4 rakaat sebelum zuhur tanpa salam di antara rakaat-rakaatnya. Berdasarkan sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, 4 rakaat sebelum zuhur tanpa salam di antara rakaat-rakaatnya, maka terbukalah pintu-pintu langit. Sahih Al-Jami 885. Tatkala menanti 2 sholat, kala itu juga pintu langit terbuka. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Bergembiralah kalian, ini adalah Tuhan kalian. Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah membuka satu pintu dari pintu-pintu langit dan membanggakan kalian di hadapan para malaikat dengan mengatakan, kalian lihatlah hamba-hambaku. Mereka telah menyelesaikan suatu kewajibannya dan menanti kewajibannya yang lainnya." As-Sahihah 661, Sunan Ibnu Majah 850. Waktu lainnya, ketika pintu langit dibuka adalah pada saat tengah malam. Berdasarkan sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berbunyi, pintu-pintu langit yang dibuka pada saat tengah malam lalu ada suara yang memanggil. Apakah ada orang yang berdoa? Lalu orang itu pun dikabulkan. Apakah ada orang yang meminta? Lalu orang itu pun diberikan. Dan apakah ada orang yang dalam kesulitan? Maka orang itu pun dilapangkan. Sahih Al-Jami 376. Karena itulah pemirsa,
Salat di sepertiga malam seperti salat tahajud merupakan waktu yang tepat bagi kita untuk memanjatkan doa. Ketika seseorang berdoa dengan mengucapkan kalimat Allahu Akbar kabirah walhamdulillahi katsirah wa subhanallahu bukratan wa asila, maka pintu langit pun akan terbuka. Ada seorang sahabat bercerita bahwa ketika melaksanakan sholat bersama Rasulullah, lalu ada seorang yang mengatakan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukratan wa asila. Lalu Rasulullah SAW bersabda, siapakah yang mengatakan kalimat ini dan itu? Orang itu pun menjawab, saya wahai Rasulullah. Maka Rasulullah pun bersabda, aku tertegun dengannya dan pintu-pintu langit pun terbuka. Maka Ibnu Umar berkata bahwa ia pun tidak pernah meninggalkan kalimat-kalimat tersebut sejak mendengar sabda Rasulullah SAW itu. Sahih Muslim. Saat berkumandang azan juga merupakan waktu ketika pintu langit dibuka. Rasulullah SAW bersabda, apabila seorang muazin mengumandangkan azan, maka terbukalah pintu-pintu langit dan dikabulkanlah doa. Sahih Al-Jami 803. Maka pada saat azan berkumandang, sambil menunggu waktu sholat, sebaiknya kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan izinnya, doa kita pun akan dikabulkan. Karena saat pintu-pintu langit terbuka ini adalah merupakan salah satu dari waktu mulia yang dianjurkan untuk berdoa di dalamnya. Seperti perkataan Abu Hurairah, sesungguhnya pintu-pintu langit terbuka saat barisan kaum muslimin yang berjihad di jalan Allah melakukan penyerangan. Ketika turun hujan lebat dan ketika iqamat untuk melaksanakan sholat wajib, maka raihlah keberuntungan di dalamnya dengan berdoa. Al-Mawsu'ah Al-Fiqhiyah, Juz 2, 7163. Nah, pemirsa beriman, demikianlah penjelasan mengenai kapan saja waktu-waktu ketika pintu langit dibuka. Marilah bersama-sama kita manfaatkan waktu-waktu tersebut untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sungguh Allah akan menghapus jarak antara langit dan bumi dengan membuka pintu-pintu langit kepada hambanya yang khusyuk berdoa. Karena doa adalah jawaban bagi setiap keperluan. Doa adalah tempat istirahat bagi mereka yang kelelahan, serta tempat berteduh bagi yang gundah. Baik, pemirsa sih. Iya, luar biasa sekali. Memang ini penguatan lagi untuk kita juga ya, dan untuk pemirsa insya Allah. Memang kalau di situ di Berita Islam Indonesia ini memang memaparkan bagaimana bahwa waktu pintu-pintu langit itu dibuka adalah ada beberapa waktu ya, seperti sebelum zuhur, terus sewaktu apa lagi sih tadi? Ketika tengah malam. Ketika tengah malam dan atau ketika membaca doa istighfar.